Assalamu alaikum. Añí Ajmir. Foila cúrut aijja Arab Vision hóboror surhí. Rohingyar mamalar uore ek koumore arek koumor ulda no banaibár sucit torika. CDNH NGO ye Arkanot cántir hamor nam di ocántir ham. Fanít dhufi moijjé dé Rohingyar fua híbar bafottú thiañ gunári. Bidecór hóboror surhí. Israeli fous ókkole maronor zoriya Folostini fuaindór moot. Iranot mizail foijjé buli hoi Amerikar hosúri dedde híanore Raciyar inkar. Hóboror húlasa. Arkanot Rohingya musolman ókkolor hélaf hókumotor modot loi zulum gorédde híinor uore hotá hoibólla nakamiyab asé dé Aung San Suu Kyi loi India TV cenel uggúaye intarviu goijjé. 2012t hókumotor modot loi Rohingya musolman ókkolor uore zulum goijjé dé híane ehón foijjonto hálotore hóraf banai raikké, ziyánore hál gorí dónnan zoruri buli buidbar din házinna Rengunot asé dé Aung San Suu Kyir górot intarviu goijjé dé ottór mazé hoiyé. Koumi mamala soledde híanor babote añí boóut hotá hoiyí, lékin maincé híanor uore diyan no der, ar Mog ókkolore yó hosúri di no fari. Hítarar héçe hottú yó boóut dhílla cíkayot ókkol asé, ziyánottú faida hásil goríbolla militeri ókkole pawarot táibar torika banai raikké buli intarviur mazé hoiyé. Añár torika óiye dé uggúa koumore areggúa koumor hélaf banon no, lékin dui koumor mazé cánti rakón buli Aung San Suu Kyi ye intarviur mazé hoiyé. Gelde hoek háfta lóti Center for Diversity and National Harmony, CDNH, Bormar NGO híbaye Arkanor mazé Social Harmony and Early Warning title di cántilla ham gorér. NGO híbare Academic and Research of Myanmar director e soddari gorér. Mog adde musolmanor héçe hottú nomainda ókkol loi muúntu ar fózzat no óibolla ham gorér. Lékin duní koumor mazé cántilla ham gorér buli hoi nam di musolmanor torfóttu nomainda loiyé dé hítarare Rohingya hoi no dhaki Bangali hoi dhaker. Ar ze musolmangín loiyé hítara yó sóiyi Rohingya dorot bon no dé hían zana giyé. NGO híbaye Rohingya dhigiri loiya fuain adde juwan fuain ókkol basíbolla Kameng businessman U Tin Hlaing loi zuhazuk goijjé. Zibá Aikkafot asé dé Tin Hlaing Group Company Limited or girós. Zimma diyé dé manúic híbaye Rohingya dhigiri wala fuain ókkol adde juwan fuain ókkol no loi híbar kompanit ham goré dé manúic híinor nam gosái diyé. Ze manúic híin bicí elómdar no dé híano zana giyé. NGO híbaye U Tin Hlaing adá Bangali edde adá Kameng dé hían zani baade yó híbar loi zuhazuk goijjé. Zibá nizor hamor faidalla hár kessú goríbolla toiyar asé dé héndilla manúic buli hóbor zanaiyé. NGO híbaye sóiyi cántilla ham gorédde no dé hétolla héndilla maincóre zimma di sirif dec bidecór komiuniti ókkolore daháibolla adde decót asé dé bidecór alok alok embesidor ókkolore daháibolla gorédde hían buzá zar. NGO híba furusaf hókumotor tole zibáye añárar hélaf fózzat goríbar cót modot goijjíl buli Aikkafottú Rohingyar eskuilla fua ekzone hoiyé. Butidong Poruncóngor Kúilla Miyar 7 bosóijja fua ekzon fanít fori mara giyé dé híanore wajá dahái farar Mog zimmadare 2 lak thiañ gunári mager. Thiañ no dedde óile BGP r héçe zai riport goríbou buli hoi dóñk lagaiyé. BGP ye añí gereftar goríbou dé híanore dhoñrai farar maincóttu udár gorí 2 lak thiañ híba farar Mog zimmadarore diyé. Thiañ 2 lak loi baade yó farar Mog zimmadar híbaye Náincongor BGP re zai riport goijjé. BGP híine yó aró 2 lak thiañ gunári mager. Kúilla Miya gorib dé híanolla BGP ye dabi gorédde thiañ híin di no farónor zoriya añí gereftar goríbou dé híanolla lukai táka forer buli farattú Rohingya ekzone hóbor zanaiyé. Bidecór hóbor. Jerusalemot asé dé Shofat refuji kemot gelde hailla Israeli fous adde Folostini ókkolor mazé bazabazi óiye dé héçe Israeli fulise Folostini ókkolor uore guli solaiyé dé héçe Folostini ekzonor gaat guli fori Ramallah hospitalot loi giyé buli hospitalor dairektor Ahmad Bitawiye hoiyé. Yar age hámela goijjíl dé híinot góilla asé dé Folostini ekzonor górot Israeli militeri ókkole tuaitó giyé dé héçe cót cót Folostini fuainde fattór adde oinor bom loi tarár uore hámela goittó aiyér buli Israeli fulisor torfóttu hotá hoibólla ejazot asé dé Luba Samriye hoiyé. Fukor Jerusalem edde West Bankot háfta lóti soledde loraire bon goríbolla UN or cif Zaid Ra'ad Al Husseine aros goijjé. Fózzat iín bon no goródde óile duní saidottú mamela aró hóraf ói aibó buli Husseine húciyar gorí diyé. Gelde háfta lóti soledde fózzat híbar mazé sair zon Israelir moot ói, háñt zon Folostinor moot óiye, aró 1600 or uore Folostini zohóm óiye buli Folostinor torfóttu hoiyé. Gelde buidbar din Kespiyan doijjat asé dé Raciyar larai zaáñzottú IS zaga ókkolóre target gorí mizail maijjé dé híntu sairgúa mizail Iranot foijjé bóli hoói Amerikaye Raciyaré hosúri dedde hían gelde hailla Raciyar torfóttu inkar goijjé. Nozor di raikkí dé US militeri adde intelijens netwake Raciyaye maijjé dé híntu ahéri sairgúa mizail Iranor hé saidottú fori kessú bilding adde manúic mara giyé bóli CNN ottú riport goijjé dé hían Raciyar difens ministaror torfóttu inkar goijjé. Dehái don yá namsára ham goré dé híin loi hotá nohó ar mizail maijjé dé híin hoçé hoçé foijjé dé hían dahái di faribóu bóli ministaror torfóttu hoiyé. Ar noóile Amerikaye IS ore bol dedde hían ekarar gorá foribóu bóli difens ministaror esthetmentor mazé hoiyé. CNN or riport híanoré Iranor difens ministaror torfóttu yó inkar goijjé. Ar Visionor torfóttu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.